Пан стане до обох з консолем. Пані в червоному. Гди тебе не віце, не встигав, не плач, не траце змислов, кіди тебе забачу. Єднакше, гди тебе довго не оглядав, чогось мені бракне, когось видеть жонда. І тенскнюк задає собі питання. Чи то є приязь? Чи кохання? Чи кохання? Віж, чи дух мими устами владав, певен здивєння, сам ще пощеглим, сконд ще взявим мишлі, як на Рими вбігłem і записавим на кольцу питання. Co mnie natchnęło? Przyjaźń? Czy kochanie? A teraz, drodzy Państwo, głos ma Maryna. Och, pardon, pardon, jaśnie Pani podkamerowa. Zakochany był nieprzytomnie. Do Tuchanowicz przyjeżdżał do mnie. Kudłaty był jak litewski włos. I tylko w oczach miał już coś. A nie wyglądał jak z bajki Królewicz, który pannom po nocach się śni. Nazywał się Adam Mickiewicz. I swoje wiersze deklamował mi Switezjankę i Powrót taty. Bardzo ładne poematy. Lecz gdy o rękę poprosił mnie, usłyszał: o nie, co to, to nie. Wtedy w baltance dostał rekuzę, pożegnał mnie, przywitał muzę. To jedno nie, to ciche nie, to ciche, krótkie nie w tym momencie zbudziło geniusz, co drzemał w talencie. Zdewolwowanym, nie prosto zostać wiernym swojej rodzimie, obrabowanej przez KGB, stalinizm moderny. Nie nasze już rzeki i niebo odwieczne, nie nasze piloty wartują wierno, a nam gorkota i ból serdeczny wgryzają w duszę i rwą przez nerwy. Malowałem akwarelą, zmurszale pni stuletnich dębów, szepty zamyślonych gwiazd, rozlanie serca i pnące się wciąż górę tęsknoty zostało. Dziękuję. Pochylony ku ziemi ciężki głos się kolysze, sercem dzwonu, co bije na trwogę, na drogę, na ciszę. Słona spięta w złocisty łuk, nicią cięższą od pajęczej, cięciwą, niewidzialną, która jest jak lotnej myśli wszędziwo, która kryje odwieczny sens wielkiej spójni. Słońce, rola czarna, nim korzenie sięgną klosów rzęs i rozsypią się ziarna. Nasz gospodarz, Adam Mickiewicz, pisał: Litwo, ojczyzno moja, a ja odczytam wiersz Strona ojczysta. Strona ojczysta, mazowiecka, szara, znajoma, rodzinna. Tu się trudzili moi pradziadowie w codziennych kłopotach, pracach i nadziejach. Spłacali długi po nagłych pożarach, to znów po powodziach lub po gradobiciach.
Radowali się dziećmi, licznie rodzonymi lub z nagłych dostatków, przez śluby czy zgony. I cóż? Nic nie zostało po nich doczesnego. Stare drzewa po parkach, stawy zapuszczone, kapliczki przydrożne, parę grobów kamiennych na wiejskich cmentarzach. Mało, a jednak ta ziemia pamięta ich troskę serdeczną, myśl, pracę, nadzieję, która powróci nowym, w nowych pokoleniach.